Turun, langsung saja turun. Wajib mati. Jangan lari. Si Gatot Kaca. Perang dilawan di bawah, pengennya di atas. Iya. Bayang layaninya. Masih muda sekali aku, boro-boro sifatnya di bawah, di atas juga sanggup. Udah tua kayak gini mah asal giliran di atas juga. Repot. Lagi semenit. Udah gampang menyerah asal di atas juga mah. Begitu. Udah tua mah. Siapa yang ribut lagi kena limbahnya? Sama. Perang apaan emang kena limbah? Tahu karena pabrik kali. Duh, si sama. Gatot Kaca, tahan, aku punya pusaka mana? Pusaka. Wah, Adipati. Panah aku kuat dianterin mah. Dan jadi Ngeledek ini mah bukan saking sopannya, boy. Dah. Kurang aja. Aku diledek pada anak baru kemarin sore. Bukan sopan ini mah boeng, dipulangin. Ngerendahin ini mah pada diri aku. Menjatuhkan harkat martabat. Hah? Benar. Besok Bohim nabung ikut Bohim, boeng. Besok mah kita nggak ada tukang kecrek. Paling sama Nedi dua tuh udah izin dia. Oh, Nedi juga sama. Si Oleh juga sama lagi besok. Ah, nggak apa-apa. Banyak dikit mungkin lebihnya membakar banyak hal. Bagian bagian besok ikut Bohim. Ya padahal mah dia ngikut Bohim 150, kita berani bayar 200. Kalau Bohim mau sanggup ini ngikutin ya. Hah? Dia makanya beratan ke Bohim sebab tukang rebabnya yang rame. Tukang rebab ini mah nggak bagus. Tukang rebab Bohim mah, deh. Di kuping juga rasanya Wino benar. merdu. Makanya bentar dulu dia. Giri kentut. Hah? Ini terpaksa aku mengeluarkan panah senjata kota. Tadinya mau gak mau dikeluarin, mah. Ya bisa saking aku rasa panas pada si Gatot Kaca. Hah? Tahan, aku punya pusaka panah. Panah senjata kontak. Sungguh-sungguh diri sampean gagah, sungguh-sungguh diri sampean kuat, Gatot Kaca. Senjata kota itu teman cuman buat diri aku mah jangan lagi sifatnya hidupnya mati, ini yang udah kewajiban diri aku mungkin. Yang namanya sifat kepahlawanan sampai titik darah penghabisan akan aku perjuangkan. Yang penting kemerdekaan negara Amarta, kesejahteraan masyarakat negara Amarta. Man, cuman perasaan teh beda rasanya hari ini. Bedain apa kan? Jiwa rasa melayang-layang. Ya cuman aku akan berusaha ngapak saking sementara jangan sampai kena pada cakra senjata kota gua Adipati Karna. Melayang saking tawang-awang Gatot Kaca, bukan cuma awan yang dilewat tapi langit. Nggak sifatnya langit satu, langit dua, sehingga langit ketujuh. Jangan sampai kena pada pusaka cakra senjata kontak, sebab ada asal muasal Gatot Kaca teh pusaka yang lain, pekarang yang lain dari yang kuat, tapi cakra senjata kontak ada istilah kris mancing raga, sebab sarungnya ada di Gatot Kaca, makanya Gatot Kaca lari. Menurut cerita di awang-awang ada yang lagi nunggu Gatot Kaca, yaitu pamannya Kalabendana. Ada perjanjian dengan Kalabendana suatu saat Gatot Kaca bakal dijemput pada Kalabendana, sebab Kalabendana atau mamangnya Gatot Kaca dibunuh, bukannya mati, dibunuh pada Gatot Kaca waktu kecerita Abimanyu Rarabi. Gatot Kaca yang sedang diawang-awang dipapak pada dia punya paman yaitu Kalabendana. Gatot Kaca anak paman yang ini paman udah waktunya mungkin diri sampean hidup di alam nirwana, hidup di alam langgeng, di alam akhirat bersama dengan paman. Sebab selama ini paman teh hidup berkayangan, bukan di dunia, bukan di alam akhirat, tapi melayang-layang. Jang, maafin paman yang mungkin udah waktunya masing-masing buruh waktu jang, dan mudah-mudahan nanti kita diterima di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan akhirnya diri sampean mati dalam keadaan husnul khatimah. Aman rasanya di sini mah. Senjata udah gak ngejar aku lagi. Senjata teh udah kalah cepat, pada kaburnya Gatot Kaca. Sampainya senjata kontak yang diiring pada dia punya. Paman, hampura diri kaulah paman, tapi kaulah minta waktu ngebalas sakit hati diri kaulah, minta waktu membela ini negara Amarta buat menghancurkan, membunuh nyatanya paman Adipati. Coba. Gatot Kaca melayang saking sementara terkena panah senjata kontak Adipati Karna. Memang tujuan Gatot Kaca setidaknya bukan cuma kehilangan nyawa, tapi Adipati Karna juga bakal gugur di tangan Gatot Kaca. Langsung melayang, menjatuhkan diri, menimpa nyatanya Adipati Karna. Ngana Adipati Karna melihat keadaan Gatot Kaca yang sedang melayang pada Gatot Kaca. Rai, Rai Bratasena, ada apa Kakang Batara? Si Gatot Kaca kena pusaka, Rai. Aduh, ampun anak ibu Gatot Kaca. Gak disangka firasat ibu teh anak bakal jadi celaka kasar. Anak ibu Gatot Kaca. Wah. Kakang Batara? Ya bagaimana? Mestinya Merai bangga dengan anak Rai, sebab gugur teh bermanfaat buat yang lain, gugur teh membela bangsa dan negara. Kakang juga bakal memberi gelar pada Gatot Kaca, yaitu Jaya Perbangsa. Mudah-mudahan ini menjadi contoh buat para pemuda-pemuda negara Amarta. Yang namanya kemerdekaan teh gak gampang. Kemerdekaan teh butuh perjuangan, kemerdekaan teh butuh pengorbanan. Coba. Kakang Batara mending Bratasena yang gugur daripada Gatot Kaca yang gugur ini. Gugur mah bukan aturan kita, gugur mah aturan yang maha kuasa. Mungkin udah menjadi cerita buat anak cucu nantinya. Aduh ayah, yang udah Kakang Semar jangan nangis. Gue dari mana sore itu? Dari sore saya kuber-kuber bapak. Iya. Baru nyampe dia gini. Dia mah orang ngumpet, dia mah orang takut disebut sinden.